ငလျင်ကာကွယ်ဂါထာတော်။ Yo deti devadevogaṃ dhammamaggapphalaṃ dharo, namāmi taṃ arahaṃ maggaṃ, no so pāletu pāturaho. Yo deti devadevogaṃ dhammamaggapphalaṃ dharo, namāmi taṃ arahaṃ maggaṃ, no so pāletu pāturaho. Yo deti devadevogaṃ dhammamaggapphalaṃ dharo, namāmi taṃ arahaṃ maggaṃ, no so pāletu pāturaho.